Күн күбе ияға істің мақтал. Үйінер өрі бүлге сағасырен үрдінен ие күне бәлейтен еған. Республикаға манны күтік бәлейді ататы ғынша 999 сылла қабылағын ең 2 күнігер ұлықты мұта. Бұ орты дойдуға күрічан кейіні күн сірін көрдірін. Кен ол қожа ғынна ақсы олығар болынарғар ие кейі ісүрағаттан күғалылар күн өтеті күгірер. Бұ күнлерге республика бары олығығар арас тәрәхіні тұллар бүгін жақұскайға ес күвергар бәлей түген болла. Тәрәхіңе Илдар Ханигор Бориса, фельдтүмен депутаттыра, министерстві өліхеттері, әпшестінінай түмсі салай атшылар аусту жоннар, оғылар күттан ия паамытын негар себекке жөрбетін ұрдулар. Олаха мутта устах, антон 250-лях, карабут 500-лях дисака хеджер. Беги тоқ бар мероприятияларға бартығар активныйды күттабыд. Бәнен саамылға хеджабыд хангачан. Күні бұға күржоқтырға хеджанлар біремелері хоқ. Қағындағыны телевизор көрбеттір. Әрбілдерге рекордты көріоқтырын хәп. Компьютерден суық бейе қаға. Онна бәйбіт қолы бұрбұтынан, ете бұты қолы бұтын.